Capek. Hidup ah. Dong ih. Lumayan. Wah, ilah jalan jauh-jauh dibeliin Aqua doang. Lantas baik. Kan dari tadi kita emang harus nemuin warung. Udah bagus banget air gak? Pelit banget. Habisin be dulu. Siapa yang makan cilok atuh lah. Ya memang aus. Ntar kalau yang dagang liwat beli. Iya deh. Mana lagi yang tukang jaga kontrakan? Udah janjian di sini kagak datang-datang. Oh, nunggu siapa? Yang jaga kontrakan. Ini kontrakan kita. Udah Katanya bagus. murah. Ngontrak di sono di Baba. Ah, orangnya bawel, baru timbang 7 bulan kagak bayar aja. Ngomong nagih mulu, ngomong mulu. Gimana nggak bawel, pokoknya nggak mau bayar. Kan listrik perlu dibayar. Kita kan urusannya banyak, bukan kontrakan doang. Ya nggak boleh begitu kok. Sekarang nyari kontrakan lagi nih. Iyalah. Kontrakan itu ngapain? Bagus. Ya ini yang baru lah kita mah. Itu kontrakan 7 bulan mau dibayar nggak? Bayar lah, paling separohnya gue bayar. Kan kok ada duit dari kemarin tuh komisi. Ya gue bilang tadi kan, bukan cuma urusan kontrakan doang. Gue juga pengen isi kontrakan kali, ngisinya. Gue pengen beli TV yang 34 in. Segala TV dibeli, bayar tuh kontrakan. Jadi orang kudu variasi hidup mah tuh ih. Gue ngontrak baik, orang punya TV gitu. Atau gue tahu berita. Udah kerja tuh kerja. Pengen duit mah. Lu diem jangan pakai ngomong lah, ntar saya upain. Jangan ngomong mulu. Bener ya? Oh, banyak. Bener tuh. Kan duit banyak gitu. Ya udah, sekarang lu jangan ngomong. Oh, dia orangnya ngomongnya. Pok, udah lama? Lama amat sih bang, dari tadi saya nungguin di sini. Kan saya banyak kerjaan, Pok. Saya ngurusin bebulak, no, belum habis ngoret apa. Bocah orang ada yang ngurusin. Banyak alasan. Nih saya nunggu udah dinyamukin, udah dalerin nih, saya nungguin lama Ya, banget. Oh iya, kalau gitu saya minta maaf atuh. Nunggu kelamaan ini ya. Ya udah kalau Kali jangan begitu. Oh iya. Siap, siap. Ayo. Kalau gitu udah ayo sekalian aja sekarang kita lihat kontrakannya gimana. Ayo. Masih jauh kagak? Ya lumayan lah, paling ke 2 meter lah. Oh, udah nunggu lama, lama lagi. Ora, bentar doang. Bener nih. Ya, deket. Awas ya. Ayo. Ora, Pok, kagak jauh kontrakannya. Bang, kontrakannya lebar orang nih kira-kira. Wah, kontrakan mah 3x6, Pok. Luar Bukan. biasa pokoknya. Ya makan orangnya bawel. Bagus kontrakan Pengen yang mah. bagus sama yang lega. Iya, pokoknya kontrakan Barang-barangnya mah. biar kerja masuk Wah, loh. kontrakan mah top deh, Pok, pokoknya. Yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling sakti. Ribu-ribu anak menjaga. Burung di sawah bermakan padi. 10.000. Mana bang belum nyampe sih? Ini kok jadi tuh nyampe kontrakan. Nah, ini kok nih, kontrakan nih. Kira-kira Mpok cocok apa enggak nih? Ini? Iya, Pok. Pok, itu begini lagi kontrakannya. Kau rumahnya lampunya mati ya? Lampu mah hidup, Pok. Emang sekarang kan siang dia jadi matiin. Bagusan yang di sono, yang Mbak Jiun. Dia mah begini Iya, lagi. Amat tuh. Udah dipelin, Pok. Menurut saya kalau dipelin rapi, Pok. Yang di Babe Jiun mah pokoknya lega nih, nggak bakal keluaran orang ngeriungnya ada dia mah. Oh begitu ya? Iya. Masa kalau begitu bagaimana, Pok? Yang latarnya rada leganya mana? Sebelah mana? Ada nggak? Ada, Pok, cuma masih baru dibangun, Pok. Belum Baru jadi. dibangun? Iya, belum jadi. Gimana aja kali, Pok? Yang mana bagusan? Ngono aja ya? Iya. Boleh ngontrak ke sana lagi orang saya nih? Ya boleh, Pok. Ya, saya bilang kagak boleh ya, orang mau ngeliat-liat. Kali saya milih-milih, saya mah kan perabotan saya banyak ih. Iya. Atuh, ih. Orang boleh ke Pongges ntar kalau itu mah, kalau begini mah modelnya, waduh. Kuncinya ada ora? Saya mau meriksa dalamnya. Kalau kuncinya saya kagak megang, Pok. Yang megang yang punya kontrakan, saya cuma bersihin doang. Oh, pembantu abang di sini? Iya, Pok. Oh, pantesan. Nungguin yang mau ngontrak juga lama. Gitu lah kok. Bisa cuma bagian tuh bersihin doang kok tuh. Berarti saya mau ngeliat-liat lagi aja deh. Oh, iya. Nyari-nyari anjing yang lain aja deh. Ya siap-siap kok. Kalau Saya kira kali kayak Bapak Jiun tuh kontrakannya. Di sono mah Enak. lega, ini mah sempit. Iya. Oh gitu ya. Ini sebenarnya lumayan juga kok, segini mah pelataran mah lega juga. Nyari yang lain di tempat yang lain ada? Ada lagi? Ya terserah mpok dah kalau mencari mah dah ya. Yang di sini cuma ini doang, tinggal satu-satunya kok, yang lain punya orang semua. Mirip. Ah, saya mau nyari yang lain aja deh ntar kalau itu mah. Mikir aja dulu ya, Pak ya, Pak. Ayo ah. Iya. Oh, mikir-mikir dulu. Iya. Ya udah kok. Saya mau ini dulu. Ya nggak apa-apa kok Nyari ya. yang lain aja. Kalau emang jadi ya mpok ntar tinggal ngabarin saya dah. Lampunya aja mati itu. Ya. Kabarin aja kok Iya. ya kalau jadi ya. Iya. Jelek ini mah bagusan yang di sono. Rumah Orang nimpal atau mah perabotan saya ya, Pak. Iya. Tempat yang cepet. Ini dia si jali-jali, lagunya enak merdu sekali. Dah, capek banget dah. Orang ketemu-temu. Kemana ya orangnya ya? Dah ngaso dulu ah di mari ah. Dah, kering nih badan. Ketemu orang, capek iya. Duh. Bagaimana po kontrakan? Cocok apa enggak? Gede emang gede tuh kontrakan. Ya. Cuman ilah kan listrik kayak kudu bayar dewek. Sekarang model kayak gitu kok pakai token. Ya kudunya mah disediain atuh sama kontrakan-kontrakannya. Udah tahu gue cuma nungguin doang sama ngurusin. Gue pengennya yang enak, Ben. Oh gitu. Ada lagi orang yang enak dari Ya, situ. sebenarnya mah ada sih kok, cuma mahal doang dari itu. Ya elah, orang seberapa masa apa sih? Gue bayar. Oh begitu kok. Jadi kira-kira jadi nggak nih? Kalau jadi saya minta komisi ya. Berapa kek? Pantas wae lu minta komisi. Oh ya wajar lah saya emang kasih. Bukan cuma begitu doang, udah gua nunggu lama. Pokoknya kontrakan listrik ora ada. Rapi kok, bersih udah saya pelin, Anunya. udah iniin. Enggak jauh-jauh dari banjir kok. Pantas wae lu. Banyak amat gitu kok. Gua kasih nih. Lembar gua apa-apa kok, 2 Jadi lembar. ada lu minta komisi. Lah jadi kok kalau mau ngasih mah. Beberapa juga saya ambil saya mah. Ya lumayan kok. Aduh, kagak enak nih saya. Nih, lu minta selembar kan? Iya. Nih gua kasih 2 lembar tuh. Oh, lah kok. Yang bener apa ya tuh ini? Udah itu. Ini selembar saya kasih 2 lembar. Masih bagus gua bagi. Aduh, ya udah tuh, terima kasih tuh, Po ya. Iya. Lumayan lah buat beli bako ini. Makasih, Po. Kan, yuk, sama-sama. Ada we orang dulu kita komisi segala. Iya. Alah, si baik kasih lah. Ilah itu orang. Itu banyak banget cepean mulu. Gue cuma dikasih uang ini cuma 15.000. Ah, tapi ora apa-apa lah, emang rezeki gue segini. Lumayan buat beli bako lah. Ah, kalau begitu gue yang nemuin klien gue yang satu lagi dah. Kali pe, gimana beneran nih? Ulang. Ah? Iya, tadi ada suara Bang Yun. Oh, udah enakan ngontrak di sono. Enggak, dari Po Fatimah dulu. Nih, dari sini, Jer. Ya, biasa aja, Jer, jangan usah tegang. Dialog, dialog. Hah? Gede apa? Ulang. Po Rita terlalu ke sini, agak munduran, Po. Iya, di situ. Dari ulang jalan. Iya. Kalau bisa lu cari kontrakan yang bagus lagi deh, yang dari situ ada orang. Ada kok. Di sini banyak kontrakan mah. Cut, ulang. Ulang. Aduh, korlapnya harus datang ini korlap. Ulang. Diem aja lu berhenti di situ. Ntar habis ngomong baru jalan. Enggak. Itu banyak banget, gue cuma dikasih 15.000. Orang kebagian, Jer. Mundur. Hop, dari situ aja. Berhenti aja, diem aja. Masih nggak jalan-jalan. Yang nomor 1.